So Marku, chapter 5, 21 through 34 is where we'll start to read. And do we have our first slide? Okay. Actually, the one before that? Yeah. Okay, thank you. Remember, we're going to use the NLT version. So NLT is the translation that we'll be using, and you can download that on your phones. And if you need help doing that, Howcat will help you. No, I will help you put it on your phone so that you have that the translation that we're using. So dini di chanza ma tu diga tona ma di NLT version ne teya ni bro diga tu pyo lo ma phit de so okay download လုပ်ချင်တဲ့ဘာညာဆိုသူစီကူညီတောင်းလို့ရပါတယ် Okay. All right. The title of my sermon is God Knows Your Need. God knows your need. God knows what your need is. And that one I did right. Look at that. Mark 5:21 through 34. So ဒီနေ့ပြောသွားမယ့်အရာကဖျားသခင်ဟာတင့်ရဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုသိတယ် Okay. So let's move on to the next slide. Here we go. We're going to just read it together. You can read along with me in English if you want. It's right in front of you and on the screen. So Jesus got into the boat again and went back to the other side of the lake, where a large crowd gathered around him on the shore. The leaders of the local synagogue, then a leader of the local synagogue, whose name was Jairus, arrived. When he saw Jesus, he fell at his feet, pleading fervently with him, saying, "My little daughter is dying." He said, "Please come and lay your hands on her and heal her so that she can live." Next one. Verse 24. Jesus went with him, and all the people followed, crowding around him. A woman in the crowd had suffered for 12 years with constant bleeding. She had suffered a great deal from many doctors, and over the years had spent everything she had to pay for them. But she had gotten no better. In fact, she had gotten worse. She had heard about Jesus, so she came behind him through the crowd and touched his robe, for she thought to herself, "If I can just touch his robe, I will be healed." Immediately, the bleeding stopped, and she could feel in her body that she had been healed of her terrible condition. Jesus realized at once that healing power had gone out of him, so he turned around to the crowd and asked, "Who touched my robe?" His disciples said to him, "Look at the crowd pressing around you. How can you ask, 'Who touched my robe?'" But he kept on looking around to see who had done it. Then the frightened woman, trembling at the realization of what happened to her, came and fell to her knees in front of him and told him what she had done. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace. Your suffering is over." All right. To start all my messages, we talk about the time and place that this took place. And if you want to give me the next slide, we have the map of where this took place. The last two sermons that I teach were out of Matthew, and they happened consecutively. So the first sermon I preached, Jesus was eating with the tax collectors, and then the next sermon he was asked about fasting. So those happened consecutively in Matthew, right? So one right after the other. Okay. So နှစ်လမှာသူဟောခဲ့တယ်ပထမဆုံးဟောခဲ့တာကြတော့ဗာလေအခွန်ခဲအိမ်မှာယေရှုစားတောက်တဲ့အရာအဖြစ်တဲ့ရဲ့ပြီးတော့ခါမှာပြီးခဲ့တဲ့လကပြောခဲ့တဲ့ဒီတပည့်တော်တွေနဲ့ပေါ့နော်ဟိုဒီဗာလေမင်္ဂလာဆောင်ပွဲဖြစ်ခဲ့တဲ့အရာတွေကရှင်းမာသေးတွေမှာပြောထားတဲ့အရာဖြစ်တယ် In the book of Matthew, this story takes place next. Okay, so this is the next story, but I wanted to use the Mark story instead of Matthew. But this is the next story that happens in the book of Matthew. So now, to tap your me yaro, shima dema, jorda ya chite. Loloze aku dini pyo me yaga maku rea chite chite. So this still happens in the year
somewhere around 27 AD to 29 AD. It's still in northern Israel. Yes. AD 29ကနေ29တွင်းမှာဖြစ်ပျက်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ဣသရေလမြောက်ပိုင်းမှာဖြစ်တဲ့နေရာ So if you notice in the beginning, he crossed to the other side of the lake. And so that, again, is the Lake of Galilee. So he's still up near Capernaum and in that area up there. ဆိုတော့ကျမ်းပိုင်းရဲ့ဆက်စချင်းမှာတွေ့ရတယ်အဲ့တစ်ဖက်သို့ကူးသွားတယ်ဆိုတာကဂါလိလဲအိုင်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့မြို့နေရာကပရနောင်နားလောက်မှာရှိလိမ့်မယ် And we know that Israel is right here on the map, right? So that's where Israel is. အစ္စရေးနိုင်ငံတွေ့တယ်နော်အနီရောင်လေးနဲ့အမတ်သား And we see that this is at the beginning of Jesus' ministry, but there's been a little bit of changes because his popularity is actually growing from the previous stories. ဒါကတော့ယေရှုရဲ့ကနဦးလှုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့မှုတော်မြတ်အစတော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းအဲ့မတိုင်ခင်မှာယေရှုကတည်င်းကမှုန်းနေပြီးဆိုလူတွေကသူ့နောက်ကိုလိုက်လာကြတယ် All right, so let's see how the story begins. Let's look again at the passage of Scripture. So if you give me the next slide here, we have Jesus and a man named Jairus. Jairus. ယေရှုနဲ့တရားစီရင်မှုယာဣရုတို့တွေ့ဆုံတာဖြစ်တယ် Jairus is a leader of the synagogue, so he's a Jewish leader, and he comes to Jesus because he has a problem. ဆိုတော့ယာဣရုဟာတရားစီရင်မှုကောင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့သူဖြစ်တယ်ပြီးတော့သူ့မှာပြဿနာရှိနေတယ် His little girl is dying, and he needs Jesus' help. He sees that Jesus is the way that his daughter will become better. ဆိုတော့သူ့ရဲ့သမီးငယ်ဟာအနာရောဂါရပြီးတော့သေလူနေပါဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီအတွက်တော့ယေရှုစီမှာလာပြီးတော့အကူအညီတောင်းခံတာဖြစ်တယ် And so Jesus agrees to go with him to the house, to Jairus' house, to see what he can do. ဆိုတော့ယေရှုကလည်းယာဣရုနဲ့ကိုသူ့အိမ်ကိုလိုက်သွားဖို့ရတဲ့သဘောတူခဲ့တယ် And if you notice in the passage that we read today, we didn't actually get to the end of that story. We're not going to talk about the healing of Jairus' daughter. ဆိုတော့ဒီနေ့မှာ तू ကယာဣရုရဲ့သမီးကျမ်းမာခြင်းရတဲ့ဟာကိုအတိအကပြောသွားမှာမဟုတ်ဘူးအဆုံးထိပြောသွားမှာမဟုတ်ဒါပေမဲ့ But don't worry, she's all right in the end, okay? မပူပါနဲ့တဲ့သူ့သမီးကတကယ်ကျမ်းမာသွားပါတယ် I give you permission to read the rest of the story when you go home tonight. အိမ်ပြန်ရောက်တဲ့ခါကျတော့အစအဆုံးဖတ်ပေးဖို့ရတဲ့တောင်းမဲ့ပြောလိုပါတယ် But this is interesting because this is interesting in a very important part of the story, okay? ဆိုတော့ဒီအဖြစ်ပြက်ကတော့ဒီအခန်းတစ်ခုလုံးမှာဆိုရှင်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့အရာလည်းဖြစ်တယ်လို့အရေးကြီးတဲ့အခန်းလည်းဖြစ်တယ် It's important because we see that Jesus is doing something else. He's on his way to do something else when this other miracle occurs. ဆိုတော့ယေရှုကသူသွားနေတဲ့လမ်းမှာကိစ္စတစ်ခုပေါ့နော်ဘုယာဣရုနဲ့အရင်တွေ့တယ်ဒါပေမဲ့သွားနေတဲ့မှာနောက်ထပ် miracle တစ်ခုကိုပါသူထပ်ပြီးတော့လုပ်ခဲ့တယ် Okay, so what this tells us is that Jesus is traveling. He's going somewhere. He has a purpose, and there's something that's going to happen that's significant. But something else happens along the way. ဆိုတော့သွားတဲ့လမ်းတစ်လျှောက်မှာနမိတ်လင်လာတစ်ခုလုံနေလို့ရှိတယ်နောက်တစ်ခုကပါထပ်ပြီးတော့မမျောလေးပဲနဲ့မထင်မဲ့ပဲနဲ့ထပ်ဖြစ်လာတယ် Jesus did not think to himself, I need to go this way because there's a woman who needs my help. ဆိုယေရှုကဒီလိုမတွေးကြပါတော့ငါဒီနေရာသွားကြရှိတယ်ငါဒါလို့ဆက်ရှိတယ်ဆိုတော့ဒီနောက်ပေါ်လာတဲ့တစ်ခုကိုသူလစ်လူမရှိခဲ့ဘူး Actually, as you read the story, it seems as though that Jesus is unaware that this miracle is going to take place and only realizes the miracle after it happens. ဆိုတော့ယေရှုအနေနဲ့ကသူလှုပ်ဆောင်စရာရှိတဲ့အရာတွေကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲအရာတိုင်းမှာသူအမြဲတမ်းဂရုစိုက်တယ်သူလေးစားတယ်တန်ဖိုးထားတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုတွေ့ရတယ် So if you read the story and you just read it and look at what it says, it looks like he had no plan to heal this woman. ဆိုတော့အမှန်တော့ယေရှုရဲ့အစီအစဉ်ထဲမှာလေဒီအမျိုးသမီးကိုသွေးသွန်းတာဆဲတဲ့အမျိုးသမီးကိုကျမ်းမာခြင်းပေးဖို့အတွက်မပါဘူး Okay, but anyway, so he's on his way. He's going to some place important to do something important. ဆိုတော့ okay ထားလိုက်ပါတော့เนาะဒါပေမဲ့သူ့အနေနဲ့ကသူ့အရေးကြီးတဲ့လှုပ်ဆောင်စရာတခုရှိတယ်ယာဣရုအိမ်သွားမယ်ကျမ်းမာခြင်းပေးဖို့ And then it describes about the crowd and how many people are following Jesus. If you want to give me the next slide. ဆိုတော့ယေရှုနောက်ကိုလူဘယ်လောက်တောင်မှများလိုက်လဲဆိုတော့ကြည့်ကြရအောင် So verse 24 it says Jesus went with him and all the people followed crowding around him. So they were very close to him. They were wanting to touch him. They wanted to just stand next to him.
ဆိုတော့ယေရှုနောက်လိုက်တဲ့လူအုပ်ကြီးကရမ်းများလို့တယောက်နဲ့တယောက်ကလေကြက်သိမ့်နေကြပါမယ်ထိနေကြပါမယ် If you look at maybe some celebrities when they are exiting a restaurant or something like that, or going on stage, that they have to have a lot of security because the fans will crowd around them and even hurt the people that they love, the person that they love, just because they're trying to get a hold of him or get a hold of that person. နာမည်ကြီးအနုပညာရှင်တွေလာပြီလားစားတော့ဆိုင်နဲ့လာပြီတင်နေရသွားပြီဒါမှမဟုတ်လဲစင်ပေါ်မှာသူတို့လာပြီဆိုရှင်လူတွေကပဲသူ့ရဲ့ fan တွေเนาะသူ့ရဲ့ပရိသတ်တွေအကုန်လုံးအချင်းအလူရဲ့တိုးဝေးပြီးတော့တခါကြာရင်တော့မှဟိုထိခိုက်မှုတွေတော့ဖြစ်စေကြတယ် And so you have this kind of thing where Jesus before he's talking about Jesus being followed and being people listening to him, being amazed by his teaching. But now you have a very descriptive account of people pushing in and getting very close to Jesus. And not just me, but the person behind me and the person behind me. And we're all pushing, what's he going to say? What's he going to do? What's going to happen? Yeah? လူအောင်ကများလုံးလို့လေဟိုတီးရောက်တော့ပဲမဟုတ်တနေ့ကြောက်တိုးဝေးပြီးတော့သိရမလားဟိုအတင်းလူပြီးတော့လေရုပ်ရှင်ရုံနေဝင်တိုးသလိုမျိုးပဲเนาะဘတ်စကားမှာတိုးဝေးသလိုပဲဖြစ်နေကြတာ So Jesus is growing in popularity, that people are very interested in him because he's done some miracles and his teaching is very good. ဘာလို့ယေရှုရဲ့နမိတ်လက္ခဏာတွေအကြောင်းမို့သူဟာနာမည်ကြီးတယ်ဟိုညနေပန်းပွင့်နေဆိုတော့ကလူတွေကအယမ်းစိတ်ဝင်စားပြီးလူအုပ်တွေအများကြီးပဲသူ့နောက်လိုက်လာကြတယ် Okay. The next part of the story is verse 25 and 26, and this describes the woman, describes what her life has been like and what she has gone through for the last 12 years. So အငယ်25နဲ့26မှာသွေးသွန်းတာဆွဲတဲ့အမျိုးသမီး12နှစ်ပတ်လုံးသွေးသွန်းတာဆွဲတဲ့အမျိုးသမီးကရောက်ကိုတွေ့ရမယ် It says, a woman in the crowd had suffered for 12 years with constant bleeding. She had suffered a great deal from many doctors over the years, and she had spent everything she had to pay for them, but she had gotten no better. In fact, she had gotten worse. So 12နှစ်လုံးသူဟာဆရာဝန်ပေါင်းမြောက်များစွာစေတမိုင်းနဲ့သူကုသခဲ့တယ်အများကြီးသူဟိုဘယ်လိုကောင်းလဲအများသူစ조사ပြီးဒါပေမဲ့လို့ဘာမှဖြစ်မလာဘူးပြဿနာပို့ပြီးတော့ကြီးထွားလာတယ်အနာရောဂါပို့ပြီးဆိုးလာတယ် So the woman actually, we don't actually even know her by her name. We actually know her by her problem. So ဒီမှာတော့အဲ့အမျိုးသမီးရဲ့နာမည်မဖော်ပြတာတော့ကျွန်တော်တို့မသိနိုင်သူပြဿနာကိုပဲသိရတယ် That when I was looking for like these images, I couldn't put in Mary Magdalene or Martha. I had to put in woman with the issue of blood. I had to find a depiction of her. I had to put it in the search engine, not her name, but her condition. So သူနေနဲ့ဒီပုံတွေ့တဲ့ခါကျနာမည်တွေပေါ့နော်မာရီမာကာဒလာထဲမလားဟိုနာမည်တွေအမျိုးမျိုးသူထဲမလားပေါ့သူစဉ်းစားတယ်ဒါပေမဲ့လို့အဓိကဒီမှာကတော့ကျမ်းပိုက်မှာသူပြောချင်တာအမျိုးသမီးရဲ့နာမည်မိတ်ဆက်ပေးတာတဲ့သူ့ရဲ့အခြေအနေကိုပဲပြချင်တာဖြစ်တယ် We know that this condition was very serious, and that it caused her a lot of trouble and pain over 12 years. ဆိုတော့ဒီမျိုးသမီးမှာတော်တော်ကိုပြဿနာကြီးအကြီးကျယ်ဖြစ်နေတယ်သူ့ရဲ့ယောဂါကနည်းနည်းတော့မဟုတ်12နှစ်ကြာတော့မှသွေးသွန်းတာဆွဲရတယ်ဆိုတော့တော်တော်ကြီးတဲ့ကိစ္စဖြစ်တယ် We know that she had tried many of the normal cures that would have been around in that day. So she went to many different doctors and tried many different treatments to cure this. So ဆရာဝန်ပေါင်းများစွာနဲ့ကုသမှုနီးလန်းပေါင်းစုံနဲ့သူကုသခဲ့ပြီးပြီ And we also see that she probably 12 years earlier was a wealthy or at least middle class woman. She probably had some money, maybe had some land, had some sort of business maybe even. ဆိုတော့သူဒီယောဂမဆွဲကတ်ခင်တော့သူကြည့်ရတာဘယ်လိုခေါ်မလဲနဲ့ကျမ်းမှာတန်ဆွဲမယ်ပြီးလို့ရှိရင်အလက်တန်စားပေါ့နော်သူရဲ့ရန်ချမ်းသာလည်းမဟုတ်ဘူးအနေထားလောက်ဖြစ်မဲ့သူ့မှာလည်းကိုယ်ပိုင်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းလည်းရှိမှာပဲ But for 12 years, she had been to so many doctors that she had spent all of her money. And now she was very poor. She had no more resources because she tried so hard to be free of this illness. So ဒီနာယောဂဖြစ်လာတဲ့အခါနဲ့စပြီးတော့သူ့မှာဆရာဝန်ပေါင်းများစွာနဲ့ကုသတဲ့အခါကျသူ့ရဲ့စီးစိမ်တွေလည်းအကုန်လုံးပြုတ်ဟလာဘာမှကိုမရှိတော့သူဘာမှမရှိတော့ဒီသူစ조사ခဲ့ရတယ် And then it says the problem didn't get better, it only got worse. ဆိုတော့အဖြေကတော့ဗ
ဘာလဲဆိုယောဂကပိုပိုပြီးဆိုးလာတယ် Now, it's possible that the problem got worse just because over time, sometimes over time, the problem, if it's not healed, will get worse. And so it's possible that it got worse because it's just been 12 years. ဆိုတော့ပြဿနာတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့အချိန်ကြာလုံးနာကြောင်လည်းဖြစ်နေတယ်သူရဲ့ယောဂကလေဟိုတစ်နှစ်လောက်ပဲလပိုင်းလောက်ပဲခံစားရမှာမဟုတ်ဘူးနှစ်နဲ့အချိန်ပေါ့နော်ဟိုနာတာရှည်ယောဂဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပိုဆိုးတာဖြစ်နေတယ် But it's also possible that it got worse because of the treatments that the doctors tried on her. ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လေသူ့ရဲ့ကုသပုံကုသနေဆရာဝန်တွေကုသနေပုံစံမှန်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့လေသူ့ယောဂပို့ပြီးဆိုးသွားတာလည်းဖြစ်နေတယ် If you study very early medicine, it's very frightening the kinds of things that they would try to use on people to heal them. အကယ်၍တော့ဒီမှာရှိရဲ့လူတွေဟိုအရင်ကရှေးကုထုံနည်းတွေဒါလေးလာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေကြောက်တောင်ကြောက်သွားလိမ့်မယ်တချို့ကုသတဲ့နည်းတွေကမမှန်ဘူးပေါ့နော် But regardless of all that, we see that the woman is very desperate because she has no more options right now. ဆိုတော့အခုချိန်မှာတော့ဒီအမျိုးသမီးကသူ့အတွက်သူကျမ်းမာဖို့အတွက်ကသူအသေးအတန်ကိုသူအရင်စာငတ်နေတယ်တောင်းတနေဘာလို့လဲဆိုတော့သူ့မှာတခြားဘာနည်းလဲမှမရှိတော့ဘူး But it says in verse 27 that she heard about Jesus. ဆိုတော့အငယ်29မှာသူကယေရှုရဲ့အကြောင်းကိုသူကြားတယ်ဆိုတော့တွေ့ရတယ် Okay, and we'll move on to the healing. Verse 27, yeah. It says she heard about Jesus and she came up behind him through the crowd and touched his robe. For she thought to herself, if I can just touch his robe, I will be healed. Immediately the bleeding stopped and she could feel in her body that she had been healed from her terrible condition. အငယ်29မှာသူကယေရှုရဲ့တည်င်းကိုကြားတဲ့အခါမှာယေရှုစီကိုလာတယ်လာပြီးတော့လူအုပ်ကြီးရဲ့မှာအတင်းတိုးဝှေ့ပြီးတော့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ရေရဝတ်နဲ့တိုးလာပြီးတော့ယေရှုရဲ့ဘုလုံးကိုသူတိုးထိခဲ့တယ်အဲ့မှာပဲတိုးထိတဲ့ခဏချင်းမှာသူရဲ့အနာရောဂါကျန်းမာသွားတယ် It said that she heard about Jesus. We don't know how she heard about Jesus. We don't know what she heard about Jesus. So ဒီနေရာမှာသူမအနေနဲ့ယေရှုရဲ့တည်င်းကိုကြားတယ်ဆိုတာကဘလို့ကြားရလဲဆိုတော့ကျမတို့မသိရဘူးဘာတည်င်းကိုကြားရလဲဆိုတာကျမတို့မသိရဘူး But we can be pretty sure that she heard about some of the miracles, the healing miracles that Jesus had already performed at this point. ဒါပေမဲ့တေချာတာတခုကတော့ဒီသူမတိုင်ခင်မှာဘောနော်ယေရှုကအများကြီးကျမ်းမာခြင်းတွေကိုလှုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့အရာတော့သူကောင်းကောင်းသိတယ်ဆိုတော့ And it says that she thought within herself, if I can just touch his robe, I will be healed. အဲ့နဲ့သူမစဉ်းစားတယ်ဟာငါသူ့ရဲ့ဝတ်လုံတိုးလိုက်ရင်တော့ကျမ်းမာခြင်းရမယ် And I thought that's very interesting that she came up with this herself. I assume that it was either her idea or an idea planted in her by the Holy Spirit, by God. So ကျွန်တော်အနေနဲ့စဉ်းစားတယ်သူမအနေနဲ့ဘယ်လိုလုပ်ပြီးဒီအတွေးခေါ်ရလဲမသိဘူးနော်ဝတ်လုံကိုသွားတိုးမယ်ဆိုတဲ့အတွေးခေါ်ဟိုတေဝိညာဉ်တော်များသူ့များတိုးထိလိုက်သလားပေါ့နော်နှိုးဆော်သလား Because up to this point in the Gospels, we don't see anybody else being healed this way. ဆိုတော့ဒီခရစ်ဝင်ကျမ်း၄ခန်းစလုံးမှာဒီလိုနည်းနဲ့ဝိလုံတိုးထိခြင်းအပြင်ကျမ်းမာခြင်းရတယ်ဒီတစ်ခုမှမတွေ့ရဘူး We see Jesus laying hands on people. We see Jesus casting out demons verbally in situations, but we don't see any miracles quite like this. And so you almost have to think that this was either her own idea or something that God put in her heart to do. ဆိုတော့ယေရှုကကျမ်းမာခြင်းပေးတဲ့အခါမှာလက်တင်ဆူတောင်းပေးမယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်နှဆိုးနေထုံမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဘာအဖြစ်တွေ့ရလဲစကားနဲ့ပေါ့နော်သင်ကျမ်းမာပြီဆိုအမိတ်ပေးတာဒါတွေပဲတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့အခုလိုဝိလုံတိုးထိတဲ့နည်းကိုဒီနေရာမှာပဲတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ဖြစ်နိုင်တာကတော့ဝိညာဉ်တော်သူ့ကိုဗျာနှိုးဆော်သလားပေါ့နော်ဒီလိုလုပ်ဖို့ရအတွက် But it has to be more than just an idea because she was very sure that it would work. ဆိုတော့ဒါပေမဲ့ဒီက idea တခုလောက်ဆိုတာတက်ကိုပို့တယ်ဆိုတာတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ယုံကြည်တယ် She did not say within herself, "Hey, I think I've heard this man touch it or can heal people. I think I'll just try to touch him and see what happens. I've got nothing else to lose." တော့သူနေနဲ့ဟဲငါအနေနဲ့ဟာငါဒီလူပေါ့နော်ဒီဆရာကိုယေရှုကိုတိုးလိုက်ရင်တော့ဒီလိုပဲဖြစ်လာမယ်ဆိုပြီးတော့သူအတွေးတွေပေါက်ပြီးတော့ရှောက်ပြီးတော့ပြောနေရတော့မဟုတ်လား She said, if I can just touch his robe, I will be healed. သူကလေးလေးနဲ့နဲ့ကိုယုံကြည်တာငါတစ်ချက်လေးသူ့ဝိလုံတိုးလိုက်တာနဲ့ငါတကယ်ပြောင်းမယ်ဆိုတာသူကယုံကြည်တယ် And we don't see that this working afterwards either. We don't see other people saying, "Hey, if I could just touch his robe, I would be healed." That this is the only instance where we see this miracle happen.
ဆိုတော့သူရဲ့ဒီလိုတိုးတိချင်းနမိတ်လက္ခဏာဒီနေရာမှာပဲပေါ့နော်တွေ့ရတယ်ခြားသူတွေစီမှာမတွေ့ရဘူး We do see that she had faith to be healed because Jesus announces that at the end of the story. ဆိုတော့ဒီအဖြစ်ပြရဲ့အဆုံးပိုင်းသားလေးမှာဘာတွေ့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအပြင်သူကအနာရောဂါငြိမ်းခြင်းရရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ် She was sure that Jesus had the power within him to heal her. ဆိုတော့သူမယုံကြည်တာတော့ယေရှုရဲ့တကိုးတော်အထဲမှာရှိတဲ့တကိုးတော်ကသူမကိုကျမ်းမာစေမယ်ဆိုတော့သူလေးလေးနဲ့ယုံကြည်တယ် All right, and then we get to the question, the next part of the verse, in verse 30. Jesus realized at once that the healing power had gone out of him. So he turned around in the crowd and asked, "Who touched my robe?" ယေရှုသည်မိမိကိုယ်မှတကိုးထွက်သည်ကိုချက်ချင်းသိတော်မူလင်လူအစုဝေး၌နောက်သို့လှည့်ငါအဝတ်ကိုအပေသူတို့တင်ဟုမေးတော်မူ၏ And as I was preparing for this message, this is the part that fascinated me the most. It was very intriguing to me. I was very curious about this part. ဆိုတော့ဒီကဲ30ကလေသူ့အတွက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အတွက်ဆိုအရန်ကိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းပြီးတော့သူအရန်သိချင်နေတဲ့အရာလည်းဖြစ်တယ်တဲ့ Because it seems like most of the time Jesus is very aware of what's going on around him. He's very sure about what people's actions are and what people's motives are. But at this point, he has no idea that this woman has any plan to touch her or that even who touched him. ဆိုတော့များသောအားဖြင့်ယေရှုကလေလူတွေရဲ့စိတ်ကိုသိတယ်လူတွေအကြောင်းကိုသိတယ်ဘာဖြစ်တော်မယ်ဘာဘလို့ဘာဖြစ်လာမယ်ဆိုတော့အကုန်သိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာကြောက်ယေရှုကဒီအမျိုးသမီးသူ့ဘသူတိုးထီမနောင် तू မသိဘူးဆိုတော့ဒါကြီးကစဉ်းစားစရာကြီးဖြစ်နေတယ် There are some times when Jesus asks a question but is not looking for an answer. He's asking a question to get people to think. But this is obviously not one of those situations that he's not trying to get people to think. ဆိုတော့ယေရှုတခြားကျမ်းတွေမှာကျမ်းပိုက်တွေမှာမေးခွန်းမေးတာတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မေးတာဘာလဲဆိုတော့လူတွေပြန်ဖြစ်ဖို့အတွက်တော့သူတပည့်တော်တွေမေးတယ်လူတွေမေးတယ်ဒီမှာမေးခွန်းမေးတာကတော့ဟိုလူတွေကိုညံဆန်းပြီးတော့လေဟိုဖြေဖို့အတွက်မေးတာမဟုတ်ဘူး So sometimes when I read the scriptures, I look at Jesus and I say, wow, he must have been able to read people's minds. He must be able to see what they think because many times it says he knew what was in their hearts. He knew what they were thinking. But I believe that those instances were just because Jesus was very aware of people and the way they act. He said, yeah, sorry. Oh, that's hard, I know. ဘယ်လိုပြောမလဲယေရှုကအမှန်တော့ယေရှုအနေနဲ့ကလူတွေရဲ့စိတ်ကိုသိထားမယ်လူတွေရဲ့အတွေးကိုလည်းသိထားမယ်သိနေရမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကျတော့ तू ကမသိနိုင်ဘူး तू ကမေးခွန်းအောင်ပြန်မေးရတယ် So Jesus I don't believe he's a mind reader. I don't think he was totally aware of all the people that are around him and what they were thinking and what they were hoping for. But because he was fully human and he was limited to our own senses and our own abilities, what we experience. ဆိုတော့ဒီနေရာမှာယေရှုကလောကမှာရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လူစားတိလည်းသူ့မှာရှိနေတယ်ဒါကြောင့်မို့သူ့အနေနဲ့သူ့ရဲ့သိခြင်းကအနေနဲ့အကန့်အသတ်ရှိနေတာတွေ့ရတယ် And that actually makes me feel a little bit better because sometimes I feel like I have no idea what's going on at any point and I feel like I'm so much not like Jesus. But even Jesus didn't know at this point what was going to happen or what had happened. ဆိုတော့သူအနေနဲ့တော့တခါလေကြာကျွန်တော်ဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်အော်ငါဒါတွေကိုသိတယ်ငါဟိုကဗာလေအရာအလုံးတွေးနိုင်တယ်သိနိုင်တယ်သူခံစားမိမယ်ဒါမဲ့လို့ယေရှုကတော့ဒီနေရာမှာ तू မသိဘူးမသိတဲ့အရာတစ်ခုလို့ဒီနေရာမှာတွေ့ရတယ် You're doing great. But even though Jesus was not aware of the woman's need, God was, okay? God saw her and saw that the need for her to be healed, saw her faith and granted her healing, even though Jesus was he did not have knowledge of her need. ယေရှုအနေနဲ့ဒီအမျိုးသမီးရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုမသိတော့ညာလဲခမီးတော်ဖခင်ကသိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ယေရှုအားဖြင့်ဒီကျမ်းမာခြင်းကိုလှုပ်ဆောင်ခဲ့တာဖြစ်တယ် And then we go to the disciples in verse 31. I love the disciples, man. They're always so real. They're always so very honest.
And they almost make fun of Jesus, and they said, where is it? His disciples said to him, "Look at the crowd pressing around you, and you ask, 'Who touched me?' Everybody's touching you." ဆိုတော့သူကတပည့်တော်တွေအခန်းလာပြီအငယ်31မှာကြောင့်တပည့်တော်တွေကပြောပါတော့ယေရှုကမေးတယ်ဟာငါဘာသူတိုးလိုက်လဲဆိုတော့ပြီးတဲ့အခါကျဟာကိုရောကြည့်လေဒီမှာလူတွေကဒီလောက်အများကြီးတိုးဝေးနေကြတာပဲထိမိနေကြတာပဲဆိုပြီးပြန်ပြောတယ် So the disciples don't know who touched him either, okay? So maybe they're walking behind him, they're next to him, they're around, so they don't notice anything. They don't notice any miracle has occurred. ဆိုတော့တပည့်တော်တွေကိုယ်တိုင်ကလည်းဘသူကယေရှုကိုတိုးလိုက်မယ်နော်တတိမထားမိကြဘူးလူတွေများလို့ So there's probably not like a flash of lightning or anything that happened physically that would indicate a miracle has happened. So the disciples aren't aware of it, and Jesus isn't aware of it. Really, only person that's aware of it is the woman. ဆိုတော့ဒီနမိတ်လက္ခဏာဖြစ်သွားတယ်ကျမ်းမာခြင်းနမိတ်လက္ခဏာဖြစ်သွားတော့ယေရှုကိုယ်တိုင်လောက်မသိလိုက်ဘူးတပည့်တော်တွေလည်းဘယ်သူမှမသိဘူးကဲရှင်ကိုယ်တိုင်ပဲသိတယ် So but immediately after the healing, Jesus is made aware of it because it says that he felt power go out of him. So နမိတ်လက္ခဏာတကိုးထွက်ပြီးမှပဲယေရှုကသိလိုက်တယ်ငါအထက်ကတကိုးထွက်သွားတယ်ဆိုတာသူသိလိုက်တယ် And so in verse 32 it says, "But he kept on looking around to see who had done it." Okay? So he was persistent in trying to find out who was the one who was healed. ဆိုတော့ဒါမဲ့ယေရှုကအငယ်32နဲ့34တက်ဆောင်မှာကြည့်မယ်ဆိုဆက်ပြီးတော့သူရှာတယ်သူမေးနေတယ်သူဆက်ရှာတယ်သူ့ကိုဘသူကတိုးထိလိုက်တယ်ဘသူနမိတ်လက္ခဏာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့သူဆက်ပြီးရှာတယ် So he might have had to ask a few times or wait a little while for the woman to come forward. ဆိုတော့မေးလိုက်တယ်ငါဘသူတိုးလိုက်လဲပြီးရမှာခဏလေးသူစောင့်နေတယ်လူတွေလိုက်ရှာပြီးတော့စောင့်နေအဲ့ဒီလူပေါ့နော်ဟိုကိုင်းငယ်ရှင်သူထွက်လာဖို့ရန်အတွက်သူခဏလေးစောင့်နိုင်တယ် And then we have this interaction with Jesus and the woman. In verse 32, 34. I'm sorry, we have an interaction with it. Yeah, everybody knows that. It says, then the frightened woman, trembling at the realization of what had happened, came and fell on her knees in front of him and told him what she had done. အဲ့ဒီလိုယေရှုကစောင့်နေတဲ့အချိန်လေးမှာပဲခဏလေးမှာပဲယေရှုနဲ့အမျိုးသမီးနဲ့တွေ့တယ်အမျိုးသမီးကထွက်လာတယ်ကြောင်ရွံ့တုံးလုံးပြီးတော့ထွက်လာပြီးတော့ယေရှုရဲ့ခြေတော်ရင်းမှာပြက်ဝတ်ပြီးတော့သူပြောတယ် So why is she afraid? Why is she afraid? ဒါဆိုဘာလို့သူကကြောင်ရွံ့နေရလဲ Has she done something wrong? သူအမားတစ်ခုခုလုံးပြီးလုံးလား Or is she just very humble and doesn't want to talk with Jesus, or very shy, very shy? ဒါမှမဟုတ်သူအရင်ရှက်ပြီးတော့ယေရှုကိုစကားမပြောရဲလို့လား Why do you think that she's afraid? ဘာကြောင့်သူမကကြောင်ရွံ့တုံလုံးရတယ်လဲ She might have felt like she could have done something wrong. သူမအနေနဲ့ပေါ့သူအမားလုံးပြီးလိုက်တယ်လို့သူခံစားကောင်းခံစားလိမ့်မယ် She was afraid that possibly that Jesus might be even angry with her. ဒါမှမဟုတ်ယေရှုကသူ့ကိုစိတ်ဆိုးနေရလို့လေသူခံစားကောင်းခံစားလိမ့်မယ် Because she didn't ask to be healed. ဘာလဲဆိုသူခွင့်မတောင်းတာ It was almost like she stole her healing. ဟိုပြောရမယ်ဆိုသူကျမ်းမာချိုသူခိုးယူလိုက်တဲ့သဘောပဲ The good thing is you can't steal healing. It's impossible. ဒါပေမဲ့ကောင်းတဲ့ချက်ကတော့ဘာလဲသူကျမ်းမာသွားတယ် That when God heals someone, he knows the position of the heart, he knows what he wants to accomplish, and it's impossible for you to take something like this from God. ဆိုတော့ကောင်းတဲ့အရာတော့ဗာလဲကိုလိုချင်တဲ့အရာကိုရသွားနိုင်တယ်နမိတ်လက္ခဏာတော့ကိုရနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာနားလေစေချင်တာသင်ယူစေချင်တာတခုခုကိုပေါ့နော်လက်ရဗာလဲဖန်ဆုံနိုင်ဖို့ရန်အတွက်အဲ့ဒါပြောချင်တယ် But we see that the woman is frightened because possibly she's going to get rebuked by Jesus. ဆိုတော့သူမနေတော့ယေရှုကများသူ့ကိုဆူလိုက်မလားဆိုပြီးတော့သူစိုးရင်လိမ့်မယ် There are instances, there are places in the Bible where somebody is trying to get away with something and then something really bad happens to that person. တခြားကျမ်းပိုင်အခန်းမှာတွေ့ရတာပေါ့နော်ဟိုတချို့နေရာမှာကျတော့ဖျားစီကနေပြီးတော့ဟိုလိုချင်တဲ့တခုကိုလိုချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အတင်းကိုဗာလဲမဟုတ်တဲ့နီလန်းနေနဲ့လိန်လေပြီးတော့ပဲဖြစ်ဖြစ် trick နဲ့လောက်ပြီးတော့ကိုယူရာတွေရှိတယ်
But we know that that's not going to happen. But I could understand that maybe she would be frightened that something worse is going to happen to her because that she's done this terrible thing or done this thing. So သူမအနေနဲ့ကတော့ဒီလိုမျိုးတခါမှမလုပ်ဘူးတဲ့ပေါ့နော်ခွင့်လည်းမတောင်းမနဲ့ဒီလိုခိုးပြီးတော့တနေ့အပြောသွားပြီးတိုးထီလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့အနေနဲ့သူ့ထဲမှာမလုံဘူးစိတ်မလုံပဲလေမလုံမလဲဖြစ်ပြီးတော့သူစိုးရင်ကောင်းစိုးရင်ပဲကြောက်နေရလဲဖြစ်နေတယ် But Jesus doesn't rebuke her, right? He speaks to her very kindly. ယေရှုကတော့သူမမဆူဘူးကျင်ကျင်နာနာနဲ့ပဲစကားပြောခဲ့တယ် He starts out with daughter. သမီးငါသမီးဆိုပြီးခေါ်ခဲ့တယ် It's a very warm and affectionate way to call somebody. ဆိုတော့ငါသမီးလို့ခေါ်လိုက်တာအရန်ကိုနှွေးထွေးပြီးတော့မေတ္တာနဲ့ပြည့်တယ်ဒီစကားလုံးဖြစ်တယ် And then he says, your faith has made you well. ဆိုယေရှုကပြောတယ်သင်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းဟာသင်ရဲ့အနာကိုငြိမ်းစေပြီ It was important for them to have this talk, this interaction, so that the woman knew that her faith was the thing that granted her the healing. That's a little bit tough. I'm sorry. So ဒီမှာဒီအမျိုးသမီးအနေနဲ့ဒီအဖြစ်အပျက်ကြည့်ခြင်းအပြင်သူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကသူလိုချင်တဲ့အရာတစ်ခုကိုပိုင်ဆိုင်စေတယ်ရရှိစေတယ် Now, she had faith before it happened, right? She had faith before it happened. ဒီအဖြစ်အပျက်မဖြစ်ခင်မှာသူ့မှာယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ် When she heard about Jesus, she said to herself, if I could touch him, I will be healed. So her faith happened long before the actual healing. ဆိုတော့တကယ်ဒီနမိတ်လက္ခဏာမဖြစ်ခင်မှာသူမအနေနဲ့ယေရှုရဲ့သတင်းကိုကြားတဲ့အခါမှာအော်ငါအနေနဲ့သူ့ရဲ့ဝိလုံကိုတိုးလိုက်တော့ငါကျမ်းမာခြင်းရမယ်ဆိုတာကိုသူအတွေးရရှိခဲ့တယ် But it was important for her to complete the action and go and actually physically touch Jesus so that this miracle is connected with the man of Jesus Christ, with Jesus Christ himself. ဆိုတော့တကယ်နမိတ်လက္ခဏာကပါလေသူကိုယ်တိုင်သွားတိုးလိုက်မှာပဲဟိုနော်ကိုထိလက်ရောက်လို့လေတကယ်ကိုလက်တွေသွားပြီးတိုးထိလိုက်မှာပဲနမိတ်လက္ခဏာဆိုတာဖြစ်လာတယ်အဒီအဖြစ်အပျက်ကယေရှုနဲ့လည်းဗာလေယေရှုရဲ့ပုံကိုဖြစ်ခြင်းနဲ့ဓာတ်ရိုက်လည်းဆက်ဆိုင်နေတယ် If she had just stayed home and said, I bet you Jesus could heal me, and she was healed at that moment, then there wouldn't have been this story and this understanding of Jesus, and it was important that the miracle be connected with the man and the person of Jesus Christ. သူမအနေနဲ့အိမ်ထဲမှာပဲငါနေမဲ့နေလို့ရတယ်အိမ်မှာနေပြီးတော့သူကျမ်းမာခြင်းလည်းရကောင်းရနိုင်တာပဲဒါပေမဲ့လို့ဟိုဘယ်လိုခေါမလဲလူကိုယ်တိုင်ကိုကြကိုလာရောက်ပြီးတော့ဟိုလှုပ်ဆောင်တဲ့သူခြေလန်းလန်းနဲ့လှုပ်ဆောင်တဲ့အရာတခုကဒီမှာဘာကိုတွေ့ရလဲဆိုယေရှုရဲ့လူသားဖြစ်ခြင်းအရာကိုပါတွေ့ရတယ် But we see that she had faith to be well, and Jesus knew that because she was healed. She had faith. I'm sorry, she had faith to be made well. သူမရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကြောင့်သူအနာရောဂါငြိမ်းသွားတယ်အဲ့ဒါယေရှုကလည်းတွေ့ခဲ့တယ် And we have to have faith. We have to have faith, and our faith needs to be in the right place. ဆိုတော့ကျမတို့လည်းယုံကြည်ခြင်းကိုမှန်ကန်စွာထားရှိတတ်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ် And the woman needed to know the reason that she was healed. ဆိုတော့ဒီမှာဘာတွေ့ရလဲအမျိုးသမီးကသူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကြောင့်အနာရောဂါငြိမ်းတယ်ဆိုတော့အရာတွေ့ရတယ် And then you have Jesus say, go in peace. He says the words, go in peace. ဆိုတော့ဒီမှာယေရှုကဘာပြောလဲဆိုငြိမ်ဝတ်စွာသွားလို့ So here he's telling her that she has done nothing wrong, and she actually has done something right and something wonderful. ဆိုတော့အဒီကဘာလို့ဆိုလို့ချင်တာဆိုငါသမီးသင်ဟာဘာအမှားမှမလုပ်ခဲ့ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါပြောချင်တာဖြစ်တယ် And then he says, your suffering is over. So he declares to her that this problem is done. It's not going to come back again. ဆိုတော့ယောဂနှိမ့်ဆက်ခြင်းနဲ့ကင်းလို့စေဆိုတော့မြန်မာလိုကင်းလို့စေအမှန်တော့ယေရှုကကင်းလို့ပြီလို့ပြောခဲ့တယ် This is what we call a narrative story. This is a story that just describes what happened, what Jesus did, what people said. ဆိုတော့ဒီအဖြစ်အပျက်ကယေရှုကဘာလုပ်ခဲ့တယ်လူတွေကဘယ်လိုပြောကြလဲဆိုတော့ဒီစကားအပြန်လည်းပြောတယ်ပေါ့နော်ဒီအဖြစ်အပျက်တွေကိုတွေ့ရတယ် There are some stories of the Bible where Jesus is saying something and he's making a point, and when he's doing that, it's very important for us to understand what he's saying and how that applies to our lives. တချို့တခြားအဖြစ်အပျက်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ယေရှုကပဲပြောတယ်ယေရှုကပဲလှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်နမိတ်လက္ခဏာတွေပြုလုပ်ခဲ့တယ်ပြီးအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ကျမတို့ကသင်ယူရတယ်ဒီမှာကြတော့မတူ Last week we were talking about Jesus and talking about
the new wineskins and the old wineskins. And Jesus is making a point, and it's very, very important that we understand what that point is to apply it correctly to our lives. So အရင်လကသူဟောခဲ့တဲ့စပည့်ဘူးဟောင်းနဲ့ဘူးသစ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာဟို solo chat ပေါ့နော် point ရှိတယ်အဲ့ဒီဟာကိုကျမတို့ကအဲ့ဒီကနေသင်ယူရပြီးတော့လက်တွေ့ကျမတို့အသုံးချရတယ် But in a story like this is what we call a narrative. It's just a story of how things unfolded, what happened. And so the application is actually much broader. It's much wider than in when Jesus is trying to teach something specific. So ဒီဖြစ်ဖြစ်မှာကြတော့အဲ့လိုမျိုးကြီးဟိုတခုအဲ့လိုမျိုးမရှိဘူးဆိုတာကယေရှုကဒီမှာတော့အမျိုးသမီးကိုပဲကျမ်းမာခြင်းပေးလိုက်တယ်ဆိုတော့ဟိုနည်းနည်းကျင်းမြောင်းတယ်ပေါ့နော်အရာဟိုတခုလေးပဲဒါပေမဲ့ဒီတဲကနေမှကျမတို့နည်းကျဲပြန့်စွာနဲ့ကျမတို့အသက်တာမှာဒီယုံကြည်ခြင်းကိုအသုံးပြုရမယ်အရာမြောင်းများစွာရှိတယ် So we can learn many things from this story, and they can change our lives and help us understand God and understand what we need to do as humans to serve Him. So ဒီဖြစ်ပြအောင်ကြည့်ခြင်းအပြင်ကျမတို့အသက်တာမှာဖခင်ကဟိုကိုဘာနားလေစေခြင်းလဲဖခင်ကိုဘာချစ်စေခြင်းလဲဘာအမှုပြုစေခြင်းလဲဆိုတာကိုသင်ယူလို့ရတယ် And during our prayer and meditation time, I pray that God speaks to you and to exactly how this story is going to minister to you and change your life this week. So ခဏနဲ့ကျမတို့အာယုံဖျားနဲ့စကားပြောတဲ့အခါမှာဖျားနေပြီးတော့သင်တို့ကိုပေါ့နော်ဒီအမှုရာဒီအဖြစ်ပြက်အားဖြင့်ဒီပုံမြင်ကြားနာခဲ့ရတော့အားဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာမှာဘာကိုလှုပ်စေခြင်းလဲဆိုတဲ့အရာကိုရှင်းလင်းစွာနဲ့ပြောမယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ် I hope that during the week that you'll read this story again and let the text, let the Bible speak to you through it. So ဒီနှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့်သင်တို့ကိုဖျားရှင်ရှင်းလင်းစွာနဲ့စကားပြောပါစေ But the application that I got from this story as I was reading and how what I learned while studying this passage. သူအနေနဲ့တော့ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ဒီအရာကနေပြီးတော့သူသင်ယူခဲ့တဲ့အရာဘာလဲဆိုရင် It was that God saw the woman's faith and granted her healing, even though she might have been too shy to attract or get Jesus' attention. ဒီအမျိုးသမီးကယေရှုရဲ့အာယုံဆိုင်မှုဂရုစိုက်ခံရမှုကိုရဖို့ရန်အတွက်အင်မတန်မှပေါ့နော်သူရှက်ကြောက်ရွံ့နေပေမဲ့လည်းဟိုရဲဝံ့စွာနဲ့သူဖျားသခင်စီလာတဲ့ခါမှာသူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအပြင်သူဟာကျမ်းမာခြင်းရသွားတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုသူ့အနေနဲ့သင်ယူမိတယ် And she knew that her only hope was Jesus because she had tried everything else. ပြီးတော့သူမအနေနဲ့သေချာသိတာသူ့ရဲ့နောက်ဆုံးသောမျှော်လင့်ခြင်းတစ်ခုဟာယေရှုပဲဖြစ်တယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့သူ့အနေနဲ့အားလုံးကိုသူစမ်းသပ်ခဲ့ပြီးစ조사ခဲ့ပြီးနောက်ဆုံးကြံတဲ့မျှော်လင့်ခြင်းဟာယေရှုပဲ So I want to ask you, what do you need from God? ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့မေးချင်တယ်သင်အနေနဲ့ရောဘာကိုဖျားသခင်စီကနေဘယ်အရာလိုအပ်နေတယ်လဲ What have you tried? What are the things that you have already tried that haven't worked? သင်အနေနဲ့ရောဘာတွေကိုစ조사ခဲ့ပြီးလဲဘယ်လိုစ조사ခဲ့ပြီးလဲ Maybe you just graduating from school and thinking about your life and you don't know which way to go and you've tried what your mother have told you to do or your father have told you to do but it hasn't worked. သင်အနေနဲ့တက္ကသိုလ်ကနေဘွဲရပြီးဘဝကိုဘယ်လိုဆက်သွားမလဲမိဘတွေကတော့ဒီလိုညွှန်ပြတယ်ဒီလိုလမ်းကြောင်းခင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်တိုင်အနေနဲ့ရောဘာကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိပြီလဲ Maybe it's time for you to put your trust in Jesus and ask Him to guide you. ဒါမှမဟုတ်ရှင်လဲကိုယ့်ရဲ့အသက်တာမှာဖခင်ရဲ့လမ်းပြမှုကိုတိတိကျကျရှင်းလင်းလင်းသိဖို့လဲဖြစ်ကောင်းဖြစ်မယ် Or maybe you just have a problem that nobody knows about and you feel helpless. You can't talk to anybody about it and you're very afraid. ဒါမှမဟုတ်ရှင်လဲဘယ်သူမှမပြောပြနိုင်လောက်ကိုယ်မှာအရန်ကိုအခက်ခဲဖြစ်နေတဲ့အရာတွေကြောက်ရွံ့နေတဲ့အရာတွေအတွက်ဖခင်စီကအကူအညီလိုအပ်တာလေးဖြစ်ကောင်းဖြစ်မယ် And you don't know what the answer is and you've tried some things but nothing's worked. တကူကူကိုစ조사ပြီးလှုပ်ဆောင်တယ်ဒါပေမဲ့အဖြေကိုမသိရသေးဘူး It's time to reach out and touch the robe of Jesus. အခုချိန်ကယေရှုရဲ့ဝိလုံကိုတိုးထီရမယ့်အချိန်ဖြစ်တယ် It doesn't have to be anything simple. God can speak to you and tell you that the action that you need to take. ဖခင်ကကိုယ်ပြောတဲ့အရာကိုကိုယ်လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ဖို့အတွက်ပဲဖြစ်တယ် You don't have to stay up here for 40 hours and pray and fast. That God can touch you. God knows your need.
ဟိုအစာရှောင်ပြီးတော့ပင်မဲ့စူးစမ်းနေစရာမလိုဘူးဖခင်ရဲ့တိုးတီခြင်းကိုရိုးရိုးလေးခံယူမယ်ဖခင်ပြောတဲ့အရာလေးကိုနာခံမှုပဲဖြစ်တယ် You don't have to go to a famous minister and have him pray for you and blow on you. ဖခင်အသုံးပြုတဲ့နာမည်ကြီးအမှုရာဆောင်ဆရာကြီးစီသွားပြီးတော့ဆုတောင်းခံဖို့လည်းမဟုတ်ပါဘူး Christ knows your need. ဖခင်သခင်သိရဲ့လိုအပ်ချက်ကို And there is a place for an act of faith, just like the woman actually had to go to Jesus and touch the hem of his garment. But God will tell you what that act of faith is. ဆိုတော့ဒီအမျိုးသမီးကတော့ယေရှုစီသွားပြီးဝိလုံတိုးထီတယ်ဒါသူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုလက်တွေ့ဖော်ဆောင်တယ်ဆိုတော့သင်အနေနဲ့ရောဖခင်ကသင်ကိုဘာကိုလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်စေခြင်းလဲ But that act of faith is really only to show others that Christ is powerful and Christ is able to do that. And it's to show you, to make sure that you know that you didn't figure it out yourself. That through the act of faith, whatever that is, that you know that was God who healed you and not just things working out for you. သင်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်လိုက်တဲ့အရာတစ်ခုလေးရလေကိုယ့်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့လူတွေကပါဖခင်ရဲ့တကူတော်ကိုသိမြင်စေနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒါကြောင့်မို့လက်တွေ့ action နဲ့ကိုလှုပ်ဆောင်မှုရဲ့အတွက်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ခြေလှမ်းလမ်းဖို့ရဲ့အတွက်ပဲဖြစ်တယ် Whatever your suffering is, whatever your problem is, ဘာပဲခံစားဘာပြဿနာပဲရှိရှိ it's time to put your faith in Jesus. ယေရှုခရစ်၌ယုံကြည်ခြင်းထားရှိရမယ့်အချိန်ဖြစ်တယ် Just like the woman who is done with the doctor, she can't go to another doctor because she has no money. ဒီမျိုးသမီးဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဝန်မများစာနဲ့တွေ့တယ်သူအများကြီးငွေကြေးကုန်ချခဲ့ပြီးအများကြီးစူးစမ်းခဲ့ပြီးပြီ And out of desperation, reach for Jesus. ဒါပေမဲ့ပြင်းပြတဲ့စန္ဒတစ်ခုတည်းကပဲသူမကိုယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဟောကျမ်းမာစေတာဖြစ်တယ်ယေရှုစီရောက်ပို့ပေးတာဖြစ်တယ် So again, I don't know how this story is going to impact your lives this week and change the way you think about Christ and minister to you. I don't know that. But we're going to spend some time, we're going to spend 5 minutes just to let this story speak to you and let God speak to you. ဆိုတော့ကနနေကျမတို့ကိုယ်ပိုင်အချိန်ပေါ့နော်ဖခင်နဲ့ယူတဲ့အခါမှာဒီအဖြစ်ပြက်အားဖြင့်သင်တို့စကားပြောပါစေဒီအဖြစ်ပြက်အားဖြင့်ဖခင်ကသင်တို့ကိုရှင်းလင်းစွာနဲ့စကားပြောပါစေ Okay. So let's just have our meditation time and prayer, and we're just going to take 5 minutes and quiet our hearts and let God speak to us.